Bueno, pues me parece una muy buena oportunidad para todos para poder conocer una metodología que es diferente, que es disruptiva y que nos ayuda a todos a lo que más queremos, que es lograr un flujo, que es lo más importante en esta metodología. Y pues, ¿qué aprendí? Bueno, pues reaprendí, porque nosotros ya tenemos una implementación de esta metodología y pues nos reitera cómo es la importancia precisamente del flujo en la industria y cómo definitivamente la realidad nueva que tenemos nos hace necesitar herramientas de este tipo para poder seguir con los negocios prósperos.